Der dörschtige Abt, e Pälzer Sag vun Hanns Glückstein. Ich hab deheem e Buch, e scheenes, do steht uf Seite 101 e aldi Gschicht, wo mich erfreet, schun in de selig Lausbutzeit. S war in de Palz e Kerchefescht, wo schwer geblose un geberscht. Der hot noch fromme Gsangbuchstrophe nie ohne Schoppe kenne schlofe. Selbscht nachts in seine seidne Kisse hot en en Bruder wecke misse, dass er mit Dank zum liebe Gott als gschwind eens nunnergschlenkert hot. Die Bauere vun seim Kerchesprengel, die hawwe fleißig Sens un Dengel als gschwunge mit verhaltenem Schenne, dass als er en Abt hot blose kenne. Die Zehntelsernt vun Korn un Gerscht, vun Obst un hausgemachte Wärscht, vun Schinke un vun Schwademache hot mer gemisst ins Kloster trache. Vum beschte Wei der zehnte Deel is nei gerutscht im Abt sei Kehl. Uf emol war e Mordsgedees, die Bauere ware wild un bees, un s sin die arme Hungerfeckel mit Sichle, Spade, Sens un Fleckel ufs Kloster nuff mit Mordluscht Quiekse, fer den Abt dort dot zu kiekse. Uns is die Gschicht jetzt doch zu dumm, dem drehe mer de Krache rum. Die Kloschterbrieder sin gerennt, als wär ne eens ufs Fell gebrennt, un bloß de Abt is do gebliwwe un hot sein gsunde Dorscht vertriwwe. Er hot gepetzt en gute Droppe un grad gerufe: „Noch en Schoppe!“ Do is die Deer zum Zimmer gange un wuppdisch hawwe se'n jetzt gfange. Der eene Bauer wollt en henke, der zwett im Bauch sei Gorgel schwenke, der dritte gar, der hot gerote, mer sollt en wie en Gockel brote. Uf emol hot en alte Bauer im Kopp en Plan, so'n ganze schlauer. Mer hot de Abt, wo ganz gedeppt, dann in de Keller nunnergschleppt un dort fer all sei Reiwerbosse ins greeschte Weifass plumse losse. Un noch de gut gewunne Schlacht hot jeder sich's bequem gemacht, die Wämser aus, die Ärmel gscherzt un iwwers Kloschteresse gsterzt. S war in de Kich grad ufgebaut e großi Schissel Sauerkraut un dick wie Bullebeißerskepp e Rieseblatt voll Lewwerknepp. Un Wei war do, mehr wie genug. Sie hawwe gschlenkert Krug um Krug, bis vun dem Esse, Trinke, Dolle die Aachedeckel waren gschwolle. Am annere Moie, es hot geregent, die Ritter vun de ganze Gegend mitsamt de Mönche, Schwert gezickt, zum Kloster Leis sin vorgerickt un hawwe glei mit froh Behage de volle Bauere s Fell verschlage. Dann hot mer jeden ufgerisse un drauße in de Brabbel gschmisse. Die Kloschterbrieder sin mit Bange inzwische in de Keller gange, weil se vernumme, ganz verschreckt, dass mer de Abt ins Weifass gsteckt. Unheimlich war's am Kellertor, un s hawwe gsträubt sich wild die Hoor, denn Tön sin aus'm Fass rauskumme, wie Fauche, Scherre, Kratze, Brumme. Un erscht mit Zittre un mit Zage hot mer des Fass in Sticker gschlage. Un do mit Schaudre sehn's die Brieder beim Singe vun de Kerchelieder, dass do des Fass, des riesegroße, vum dorschtig Abt war leer geblose. Un uf'm Bodde war de Abt mit lautem Schnarche hiegebappt. Ja, ja, ihr liebe Leit, so geht's. Uf Seite 101, do steht's.